Yang bisa menjadikan ketenangan dalam sebuah mahligai rumah tangga, makanya Rasulullah menjelaskan dalam sebuah hadis, dia mengatakan bahwa memilih pasangan itu pilih karena empat. Bukan tiga, empat. Apa? Kecantikan, ketampanan, harta, keturunan, dan agama. Iyanae maderri yallupai agama. Tapi iya ku botting pura, alhamdulillah, Pak, iya mammulai biasa tu maccata. Makanya de' wettu napakawing aku, de' mena lancar ukabippi ko. Pau pura metoni. Namutu polisi ko pippi toko, Pak, jamakku iya tanya. Tapi alhamdulillah lancar. Apa wettu ni jokka maccata, iya metu mulai, kursus ko yolo. Nappa ku mita botting we, iya sadina pusako. Cede-cede jokka si kawa kamaga siko, engka si berkas lo fotokopi kamaku memang jena. Cede-cede, maga siko na lakurang ni, engka pa lo fotokopi, wih, iya sadi stres. Beka.